Amar dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam le kañdiya. Tuáñrar górot táki ar no faiba cánti, Bormar hoto musolman ehón bágoi sóli, lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 18 tarík August 2025 cómbar. Duniya bérot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bérot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar military council hókumotor torfóttu Cokpuror mazé asé de Mog bagir kemor mazé dubara yó hámla goijjé, ar hámla beci tezir sáñte goríyaré ehón foijjonto military council hókumote bari takotor sáñte Arkanot lorai mukabela Mog bagir loi goríbolla endilla Aikkafor elakat nevi takriban 10cánottú 20án foijjonto doriyar mazé ainné de asé, yárfore aró oinno oinno háwayi takot loi lagatar hámla ókkol gorát asé. Mogor midiya riport mutabek gelde ek mac lóti óiyede Cokpuru elakat hoyekkán fara elakar mazé lagatar hámla ókkol goijjé de héçe hokkán eriya zeçé Mog bagir adda ókkol asé, iín military council hátor mazé kobza ói giyé goi. Ar ehón Mog bagir midiya riport mutabek muúntu zaiyaré bari lorai aró dinottú dine boçíbar endilla imkán asé. Ar ehón foijjonto Mog bagiye toittator uore ehón foijjonto lorai Cokpurur elakat bondo gorí raikké. Ar military councilor torfóttu bari takotor sáñte toiyari ókkol gorédde híinor mukabela Mog bagiye goríbar héndilla tará yó toiyari gorér hoi Mog bagir jahel midiya ókkolor mazé leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla Bangladecor ehónor hókumotor mustokil Rohingyalla UN lóti loi duniyai bóror mazé advisor ar zimmadar banaiyé de Daktor Holilur Rahmane ehón Rohingyar mutallek hás gorí aibó de Septemboror 30 tarikot UN Assemblyr mazé Rohingyar mutallek ki ki plan ókkol goijjé de iínore goto hailla midiyar sowal juwafor mazé Daktor Holilur Rahmane juwab diyé de yián zana giyé. Fúañti fúañti aijja takriban dinor 12 bazedde thaim híbar mazé Koksabazar elakar mazé Daktor Holilur Rahman uggúa mustokil visit goijjé. Visit híbar mazé Rohingyar torfóttu mustokil namaindigi goríbolla goto 2 din age boinné de uggúa leadershipor team, ziba fañs zon foijjonto Rohingyar young generation ókkol loiyaré boinné de ítarar mustokil dawot faiyé. Yárfore aró kessú endilla ítarar AC member ókkolor torfóttu dawot faiyé. Ar iínor mutallek bicí bicí zankari ókkol asé, ziín boyan gorí fare híinore tará húde boyan goríbou, ar ziínore boyan gorí nofaré híin hítara hé mutabek ham goríbou, amol goríbou. Ar hás gorí Daktor Holilur Rahmanor fúañti duniya bórot asé de endilla boro boro international communityr manúic óti ar endilla boro boro Bangladecót asé de organizationor manúic óti beca bicí visit goijjé de asé. Iínor uore oinno oinno Rohingyaye yó bicí behétor namaindigi goijjé de asé, ziín alok alok mamela ókkol duniya bóror mazé soledde hálotor uore, héçe bútore ehón ehón Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore kotol am gorédde ar gorí felaiyé de híinor ziín sobut fottor aiccé, ar Rohingyare terrorism goijjé de híanor sobut loi, ar héndilla Bormar military council hókumot loi ki mamela macarat ókkol asé, yar age genocide goijjé de iín héndilla ham ókkol soledde asé. Iín beggúlun goríbolla bóliyaré uggúa koumottú hámaka rabar lage, hámaka leadership lage, hámaka endilla tojrubagar elomdar koumor sorbara ókkol lage. Iín Rohingyar somajor mazé ói faittí bicí duk zagói, musibot, perecani uthá foré. Kiyólla Rohingya koum age lótiyaré lidarottú ar Rohingyar rabar ókkolottú dúka háiya. Ehón héndilla óiye bóliyaré uáno pablik ókkolottú dilor mazé rakón sáde dúka hóde hían ezzonottú háde híanor sáza ar ezzonoré di nofaré. Motolob, Agor agor lidar ókkolottu, agor agor tonzim ókkolottu dúka háiye dé óile, híinor sáza ehónor lidar, ehónor tonzim ókkolore dedde óile, yián boro nainsafi. Duniyar mazé namaindegi sára, lidarcip sára, uggúa koumor develop, kamiyab honóttor mazé nuaiyé. Hétolla ehón goto 2 din age zibá Ruáingattu lidarcip boinné Global Union, híba first time Ruáinga koumor tarikor mazé Ruáingaye bút diyaré uggúa organization boinné dé. Híbar uore tonkid gorá alok kotá, híbar uore mubarek diya yián alok kotá. Mogor ziín samajor bútore hodún obuz komzur manúic ziíne sirif samajor bútore fitna, endila hoijja iín fala de, gali gulucor zoriya, ar maa baf dóri, hándan dóri, dhoilla bodhoilla federa alfas ókkol, ar boddac nogoré de héndilla tonkid ókkol goré de. Iín honó zani fúni goré de noó, asolor mazé híin anjanar sáte goré de. Iínor fisóttu hás gorí zetará moza lo faida goré híin foóila ducmon Mog Borma. Yárbaade ar uggúa ducmonor dhái asé zibáye Arkanor azadi, Ruáinga koumor hók Ruáingar hátot aiyónnan nosá, héçe oinno koumó asé, nizor koumó asé. Hítara iínottú moza lo, héndila uskai didi hodún manúic héndila hámica hóbor battiri óiti ar koumor bútore hás gorí WhatsApp Universityr mazé boro boro professor ókkol asé, hítara híinore zane de sirif koumor bútore 24 gónta ektelaf tágon, fitna tágon, híanor moza lode, híanor gunári nuksan hoddúr de yián tará hoi nofaré, zodi hoi faittó honóttor mazé nogoittó. Hétolla hás gorí Bangladecór muhajirin kemor mazé Ruáingar torfóttu uggúa namaindar dhái beci zorurot, zibá 2017t Ruáinga ókkol aái baade ARSPH boinnil, yárfore híbar chairman mastor janab Muhibbullah accíl. Íbar uore jani mali nuksan foóñsai baade yálotiyaré muhajirin Ruáinga kemor halot hondilla ógiyé goi de, hondilla borbadi hodún nuksan ógiyé goi de iín zodi tosawur gorí sailé buzí ókkole hoi fare. Last time aiyaré goto 2 din age ar uggúa zibá boinné híbayó boro nuksan ói zagói. Ar ziíne tonkid gorér, uldha sída hoór, híinottú uán ekkán sowal beci zorurot de, hítara hóraf, ítara sóiyi noó, ar ítara koumolla behétor noó. Tuñí yían zodi hoódde óile, tuñí behétor óiyode óile, tuñí zanódde óile, tuñí buzódde óile, tuñí ítarar zagar mazé zo, fura Ruáinga koume bút diyaré foóila tuáñre yían fura gorí dibou. Zendilla aiyédde 24 taríkor mazé Bangladecót asé dé fura embassador ókkol visit goríbou Ruáingar mamalar uore Koksabazar elakar mazé, óit fare refugee kemot. Yárfore 25 taríkor mazé Bangladecór ehónor raza Daktor Muhammod Yunus híba visit goríbou Koksabazarot, Ruáingar nomaindar loi hotá hoibóu. Iín zodi Ruáingar torfóttu nomaindar dhái no táadde óile hotá halloi hoibóu, ar zodi hoi faredde óileyó héçe zodi endilla hodún manúic fori zagói, ziíne Ruáingar hók Ruáingar hátot nosár, Arkanor azadi Ruáingar hátot nosár, héndilla manúic foijjé dé óile homos kom hítarattú aró lakó gunná beétor itará noóne, yían loi dilor mazé buz diyaré golotoré sóiyi gorí fare kucíc goillé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagi hás gorí Mongdo Busidongot kessú Ruáinga ókkol asé dé hítarar uore nuwa nuwa torika banai zulum ókkol gorér. Héçe bútore e zalem Mog bagi ziín Ruáinga ókkolor dón sombotti ar Ruáinga ókkolor endilla gór-duar ókkol asé, iínoré ze honó surote Mog bagiye Mog zatiye kobza gorí féler. Iínor uore aró gorédde, ehón ehón óiya noóiya elzam di hás gorí Mongdu Busidongot kessú Ruáinga ókkol asé dé hítararé gireftar gorér, kidnap gorér, óiya noóiya list loi aiyaré oinno oinno mamela ókkol ziín hoóiya nofaré, cópponot nodeké héndilla mamelat bazái. Hás gorí Busidongor elakar mazé fottí segene segene hálot ókkol din bodin hóraf ói zargói, Ruáinga ókkololla bóliyaré Mog bagiye hé torika banai zulum gorér. Ar kessú fara ókkolor mazé ehón Ruáinga ziínoré gelde ek bosór lóti bondi gorí raikké hítararé farat zaiboilla order ó der zobordosti. Ehón ziyóttor mazé military council hókumote Mog bagir loi lagatar larái mukabela gorát asé, ar dómadóm marer héen thaimor mazé e zalem Mog bagi Ruáinga ókkol kessú asé dé hítararé ódode laráir dháil hísafe estemal goríbolla bicí bicí kucíc gorédde yían local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto hailla 17 tarikot Bangladec adde Bormar Arkanor bordaror mazé aró Mog bagir dui zon manúic Bangladecor BGBr hátor mazé gireftar óiye. Gireftar óiye de Gondum elakar bordaror hañsar mazé goto hailla duijja 12 baze 30 minitor mazé Bordar Gard 34 lomboror betaliyane goijjé de takriban 300 mitar foijjonto Bangladec adde Bormar bútottu. Yar baade ítarare takid goijjé de héçe ekzon moigga ziba Mongdur elakar Mog bagir membor, Mog bagir uore ham gore de héndilla zubani ekrar faiyé de yíano hóborot leikké. Yar baade aró zon ze asé híte Bangladecor decóitta Rangamati elakar hítare takid goriyare híyan faiyé. Ehónor woktot hás gorí Mog bagi ókkol zaga zagattú dáizar goi, zeéñtte militari kounsile dómadóm marer, yárfore Rohingyar fridom faitareyó dheili larái mukabela ókkol gorer, héen thaimot Mog bagi bicí bicí dáizar goi ehón Mongdut bicí hom ói giyé de yíano zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.